okwesibini litsho ubudlelwana phakathi komuntu noThixo wakhe. Uthi usindisiwe uyamazi uThixo, ninobudlelwana noThixo. Ukusindiswa ayikho kuhamba cawe, kukwakha ubuhlobo noThixo, then bese uyasindiswa. So bakhona abantu abathi basindisiwe kodwa bengasindiswanga, akakwazi xolelwa izono. Yiva noba uthe usindisiwe waze wenza isono, ngelo xesha usenzile isono uphumile kwi-salvation. Awuyiyekanga icawe qawu, ubudlelwane ngoku noThixo abukho right, awuvulelani noThixo. So ke kusindiswa ke yiloo nto. Okwesibini, umuntu ukuze asindiswe kushunyayelwa uKristu phezu kwakhe, kuba lithe iBhayibhile akogama limbi elinikezwe uluntu lonke abantu abangasindiswa ngalo ngaphandle kwegama likaYesu. uMateyu chapter 1 verse 21 uthi wanikwa igama elithi unguYesu, kuba yena eyakubasindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Abantu ngabakaThixo, izono zenziwe ngabantu. So kusho ukuthi abantu abakwazi ukuzinceda ezintweni abazifake kuzo, kwathunyelwa ke ngokuYesu ukuze uncede abantu kwizinto abazifake kuzo. Yesu ke uzawusindisa abantu ezonweni zabantu. Abantu ngabakaThixo kodwa izono zona zezabantu. So uThixo wazi abantu, izono zezabantu. La uThixo wabona abantu bayasafarisa, abantu basengxakini ngenxa yezinto abazifake kuzo, abanamncedi. Wathumela ke unyana wakhe ukuze bonke abafuna ukuphuma ezonweni bamkele uYesu. Xa sele bemamkele uYesu kuthiwa ke zixolelwe izono abazenzileyo nguThixo. So akukho ndlela yimbi ekungenziwa ngayo ukuze abantu basinde ezonweni ngaphandle kukaYesu. Cela ke sifunde le ncwadi kaMarko, siqale kuyo sibe sesingena kuYohane ngokukhawuleza okukhulu. Ncwadi kaMarko. Ndizalwa apha emampondweni, so ulwimi lwam liyakhawuleza ngoba ndicula. Ndiye ndibeva abantu bayazendeleza. Thina sifasti kwela cala lethu, thana izandla zethu. uMarko 16 verse number 15. Ngozamane ndibashiya xa sicula. 16 Marko verse number 15. Ncwadi kaMarko chapter 15 verse 16. Isihloko, uYesu uzibonakalisa kubafundi abali11. Verse 15. Wathi ke kubo, hambani niye kulo lonke ihlabathi, nizivakalise iindaba ezimnandi. Funda uhleli phansi. Hambani kulo lonke ihlabathi. uYesu uthuma abafundi bakhe. Go to all people everywhere. Uthi ke uYesu hambani kulo lonke ihlabathi. Njengoba sidesa lapha entandeni. Kulo lonke ihlabathi. Kuthiwa ke xa nifika ebantwini nizivakalise iindaba ezimnandi.
zeziphi iindaba ezimnandi zezi ezithi lowo ukholwayo iindaba ezimnandi zokuqala zezi ezithi uYesu okanye uThixo wenje nje ukuthanda ihlabathi uncame unyana wakhe. That is zindaba ezimnandi funeke zivakele ebantwini. Okwesibili zezokuba makuguqukwe ukwenza abantu baxolelwe izono. Zimande ezindaba. Uthi xa nithe nafika nazivakalisa lo okholwayo yeke Noah phethe butshwa enajongane mna lo okholwayo abhaptizwe lo owenze njani okholwayo. yabona xa kukholwa kuthiwa aba kuthiwa lo ukholwa ayiko kwethu asikholwa sonke nje basilapha etente nje nasecaweni akungaboti ndikholwa nabamama ozazi ukukholwa wedwa ngoba uzawuphoxeka ukukholwa nabantu apha emhlabeni nje bandiphila nje ndizazi uba ndisindiswe ndodwa ndiva ngawo ubusindisiwe kodwa mna apha emhlabeni into endenza ndingaphoxeki ndingasoze ndisuke kuKristu into yoba ndisindiswe ndodwa. So ukusindiso alufikelanga thina lifikele eyam impilo. So xa ungumntu owazi uba ukholwe nabantu uhamba ube sengxakini. uYesu uthi ke njengoba nizohamba ihlabathi lonke lo osukuba esiva xa nithetha lo okholwayo abhaptizwe xa egqiba kukholwa. osindiswa If a person believe in me, then you should baptize that person. Lo mntu othe wakholwa kuye uYesu kuthiwa fanele banina nimbaptize lo mntu. Kusho umuntu wakholwayo uyabhaptizwa then ibe seyisithi iBhayibhile then uyakusindiswa. amen Yintoni iBhayibhile ibeka ubhaptizo kuqala ibe seyisithi uzawusindiswa emveni ubhaptiziwe. Kuyaziwa into yoba xa umuntu ebhaptizwa oh Jesus uyazivuma amen azixele izono zakhe. So akekho ke ngoku ongasindiswa before izono zakhe azivume amen azixele. iBhayibhile lukholwayo akubhaptizwa abantu bajoyina inkonzo okanye abathanda inkonzo kubhaptizwa abakholwayo. Ukukholwa ke ngokukoyiswa kukoyiseka kukwehlulwa amen na ukholwa ubizwa myeke mani bebisi mazana usikhathaza ma focusani ku yeke sanilawulwa imimoya emdala. Now ukukholwa kukoyiswa kukukholelwa woyiswe yinto ongayiboniyo. amen Uthi ke lo mbhali abhaptizwe akuba ikholiwe ibe seyisiBhayibhile wosindiswa. Abantu ke bayakwazi uba bamamkele uYesu bafeyileke ekubhaptizweni ngoba xa ubhaptizwa kukwinto ezithethwa nguYesu kule ncwadi esoyifunda ezithetha ngokuzalwa ngokutsha. So ukuze umuntu azalwe ngokutsha kudibana into ezimbini, kudibana amanzi kudibane umoya oyingcwele then kube khona umuntu ukuthiwa uzelwe.
Kuthi before umoya ingcwele kufanelekile lo muntu athi go under water. Ahambe asiwe emanzini. Because xa uzosiwe emanzini kuba lula ukubhaptizwa kumoya ingcwele kubantu abaye bathi xa bekholwa baprepariselwa ukusiwa emanzini. Now yintoni ebangela umoya ingcwele asebenze ehle lula? Apha phezu kwamanzi kukuvunyo lwezono, kukho inhlambuluko, Amen. kukho ukuzisola, kukho ukuzidanela izono, kukho ukuzibona ukuba ndingumoni. Amen. Ngoba soze ukwazi ukutshintsha ungekazazi uba ungcole kangakanani. Fundi Lowo ukholwayo abhaptizwe wosindiswa, kayena ongakholwayo kodwa ongakholwayo wogwetshwa. Okholwayo abhaptizwe. Na ungalandela amakholwa akhoyo namhlanje, most yabantu abathi basindisiwe abawafumananga amanzi, because abantu abaqala amabandla ngabantu abangalwaziyo nabo ubhaptizo lwamanzi. Jesus. Abantu abaninzi bathi olona bhaptizo lakhe labaluleka lolu kamoya ingcwele. Ngokuka Yesu umuntu ma engena elikholweni kufuneka lo muntu asiwe emanzini. Jesus. Yole nto iBhayibhile lithi xa uPetro eshumayela kwaKoneli wathi esathetha wehla umoya ingcwele phezu kwaba bazalwane. Oh Jesus. Wathi uYesu sebona uPetro embona umoya ingcwele bufikile akathi bagqityiwe. Amen. Wathi ukhona na ongabasabalela aba Jesus. abafumene umoya ingcwele ukuba basiwe emanzini? Kusho ukuthi noba sekhona umoya ingcwele isidingo samanzi sikhona. Amen. Why Yesu ongena ebukumkanini bukaThixo ungena ngamanzi nangumoya oyingcwele? Akukhona mnye xa uYesu ecacisela uNikodimo ongabuxhamla ubukumkani bukaThixo engathanga zalwe Amen. ngamanzi nangumoya. Jesus. Seso sizathu esibangela uba kuthiwe okholwayo Jesus. makadluliswe khona emanzini. Amen. Na okholwayo kudluliswa okholwayo. Oh Jesus. Okholwayo Amen. usiwa emanzini. Ndifuna ke sibone uMateyu chapter 3 verse number 6. Khawuleza uhambe nami sawuthandaza. babezicela izono zabo Ngoba zonke izono ebengizenza namhlanje zisobala ebusweni bakho. Inokhulume moya oyingcwele, inokhulume ibridge le yokubhaptizwa. Xa uwelela kwilizwe langaphesheya kucrosswa apha emanzini. Abantu abaninzi bayamamkela uYesu. Qiniseni nalapha ethente bamamkela uYesu kushunyayelwa ngenhlambuluko. Abanye bathandabuza ukuzivuma isono. The more kutyhileka ubahlambuluka waze wangayihlambuluki into efana uyihlambulukile ayaphela manje. Nolangazelela ubukathi unalo luyehla
because ukwizinto xa umamkela uYesu ezivezwa kukuphila kwesazela. Xa ufika kule ndawo yovunywa lezono, abanye abantu bakhetha ukugcina izono zabo besithi soyika ukuzihlazisa, bevele phofu behlazekile. Ndiqongole mhlungu zemfo mhlungu xa umuntu esindiswa iprocess ukuhlala kuKristu. Ngoba lithi iBhayibhile ukuba ubani ukuKristu usisidalwa esitsha. UKristu akuhlaliwa ngokuphakamisa izandla. Amen. UKristu kuhlaliwa xa sele umuntu evuma nezono zakhe. Jesus. Ezidalula ezihlambuluka ekhupha yonke into uThixo ambonisa yona. Ndithi ke kukwi-bridge yokuwelela kuKristu leyo kuvunywa kwezono, kubhaptizwa abantu. Incwadi yamaRoma xa uyifunda kuchapter 6 kule ncwadi kule verse ekuthiwa ngu-The Message ichaza ngoba xa ufika ubhaptizwa ungena phansi kwamanzi. Ithi iBhayibhile usube ungcwaba izolidala lakho, ushiye ilizwe lesono. Ithi xa uvuka usubuwelela kwilizwe elitsha lokuphila ubomi obutsha. Xa ungehlulanga emanzini, izwe elidala uphila nalo. Now, umyolelo kaYesu okholwayo makagqithe emanzini. Ndithi uphakamise isandla uve uvuyo nobumnandi bokusindiswa. Luhambe luphele olwavuyo xa kuvela izono ekufuneka uzivumile. Sivumile abantu afuneka uhlambulukile. Usithi ndiyithethe inyala elinje, ndiyithethe into enje. Kodwa bendingumuntu onjani na? Ubukuwahlala wanyamezela, uyaphelelwa ngumhla ubukade unawo. Siphele isazela, sicike isazela. Ndicela sifundelele incwadi. Now amanzi ke abalulekile ngokuba kuvunywa izono. Abantu abaninzi bathetha ngoHoly Spirit, bakwaza ngomoya ingcwele, moya oyingcwele, umoya ingcwele owehle phezu kwakho. Ungazakho sivuma izono, ingangowecawe, ingangowumuntu. Umoya wecawe awungokaSathane, ngowecawe. Awungcolanga qha umathile. Awungcolanga, umathile qha. Moya nje umathile. AyingowaSathane, moya wecawe. Ingozi yomoya wecawe kukuba ithi kuwe icawe eyona ndawo erayithi yile. Bonke abanye aba basinzwe abazalwane balahlekile bevele babakhonza. Umoya wecawa ukunqandi xa unxila nawo. Awukunqandi xa udla izono, awukukhuzi, awunqandi uhleba, awukunqanda, ukugcinwa yile nto yiyo. Ubungene uthakatha ecaweni, uba ngumthakathi othakatha ekhonza, awunqandi nto. Umoya kaThixo uyagweba. Now, ndifuna sithandaze. Babezixela izono zabo. Babezixela izono zabo. Aze ababhaptize emlanjeni. Kukho abantu ababhaptizwa uYesu bengenaye besidla izono. Ayinobhaptizo. Wawusenza into yokungena ecaweni ngoba icawe yonke xa ufika kuyo iyakubhaptiza.
baptizelwa nje uba secaweni. Awubhaptizelwa bukumkani. Ngoba xa ubhaptizelwa uba uguquka usamkela uYesu, ubhaptiziswa kukuguquka. Ndiva kakuhle? Awubhaptizelwa kujoyina icawe, ubhaptizelwa kuba utshintshile, uyatshintsha, ulangazelela ukuba ngumuntu wumbi. Uthi ke babezixela ziyaxela izono, ziyaxela. So izono unozazi uYesu engekho. Siyeva? Yiyo le nto sikhuluma ngenhlambuluko abantu babani babone ukuba yo zazimbi into endandizenza. Just because you know after uKristu engenile, you will know, uyokwazi ngawe uba ubungelolungisa xa ifikile uKristu. Bakhona abantu abathuleyo nje indalo uthi akathulanga usisi ulungile kwayena wazalwe elungeze wayengalunganga. Belulamile. Jesus. Kona kululama kukulunga. Alikho ilungisa uYesu engekho. Ululamile. Uthula umntakasisi. Thula umntaka. Ethule nje umntakasisi, uthula umntakasisi. Uyawuva ngaye ukuthi uzihengile. Usixhomile. Ethule njalo. Ucinga into embi kodwa uzixhoma uzibulela. Bethula umntakasisi, thula umntakasisi. Kanti ukhohlakele umntakasisi. Kwabantu ababonakala sebezala bekhulelwe bengazange bahambe neboyfriend, babehlele endlini, bephile endlini, bephuma abantwana behlupha kude kuthiwe xa kuthetha fuzana umntakabani lo, fuzana umntakabani lo, fuzana kuthiwa makufuze umntakabani, kuthethwa isigebenga esi. Into nasi nomoya othuleyo nje. Kucaca xa kufika uYesu bathini bendingalunganga. Hayibo. Ukhulelwe njani nobani? Zange simbone tu. Nawu siyathandaza. Kuthiwa ke siyaxela. Zivunywe, sixelwe izono. Hamba sisi. Babezixela izono zabo aze ababhaptize emlanjeni iJordani. Aze ababhaptize. Verse number 11. Ababhaptize emlanjeni kuba besixela izono zabo. Into ezibo uthi ubhaptizo lungabikho kule mihla yethu azivunywa izono. Izono azivunywa. Imvuselelo sisenzayo sisenza ngokukhawuleza 2 weeks iphelile similisela ibranch kulo ndawo. Abekho amalungu ebandla angasindiswa 2 weeks amkela uJesu babe ngabazalwana abo bantu. Alikho ibandla elingabakhona within 2 weeks kume itende liwe itende ungekho kuthiwa ke ngosivule ibranch apha sinabazalwana. Ayingobazalwana. Aba bantu baza ukukhokhozela emveni kwalo beshumayela. Bengabake. Khange babe ngabaka Kristu ngabake. Abakehlukani kwanezono basaqhubeka nezono kodwa sebelibandla. Futhi kufomnyiswa ikomiti apha ezomgada imali zecawe. Babe ngabantu becawe. Bephoswe kuKristu. Akekho umuntu oyibeliever engekafike emanzini. The first step sokuya esuli, sokuya ebulukiseni ngamanzi. So uba ngaba abantu abaswanga emanzini, bayanga emanzini. Baphila ababantu nezono zabo sibabambile. Kunzima ke ngokwehla kukaMongcwele aphinde nalo muntu obeshumayela ahamba ngabikho bakhulisane bodwa. Jesus. Befunda iBhayibhile befundelana iBhayibhile bengehlukananga nezono. Then ubhaptizo likaMongcwele alizubakho kwabantu. Bazawutrainwa bafunda inkonzo biphathwa kanje. Kuthiwe ngabantu abasinzwe ayingobantu abasinzweyo aba.
ngabantu abenziwe bangathi bangabantu abasinzwe, abamazi uJesu, abayazi inkonzo, abamhlonipha uThixo. Yiyo le nto uPaul into yoba nakwi-social media ko-Facebook kuyathukwana ngabazali, kuthiwa abazali, ayikho abazalwana abathuka abantu. Ngabantu abakhuliswa ecaweni, bafunda inkonzo, batreyinwa. Naba ke sebethetha ko-Facebook bethuka ibandla, bethetha into ezingekhoyo ezingcolisa umzimba kaKristu because abamazi uThixo. Oh Jesus. Funda. Mna okunene ndinibhaptiza ngamanzi. Ndinibhaptiza ngamanzi. Ndibonisa ukuguquka So kwenu. ubhaptizo olu lwamanzi lubonisa ukuthi uguqukile. So akuyi mntu ongaguqukanga. Umuntu oguqukileyo ulindelwe lubhaptizo lwamanzi. Jesus. So awufakwa emanzini usathi ndinezono endizahleli phezu kwazo. Kuya abantu asele begqibile behlukana nezono, Jesus. bayobonisa utshintsho abalufumeneyo emveni koba uYesu efikile. Amen. John chapter number 3 verse number 1 and 12 and 3. Khawuleza standards. Wakhazimula uJesu elenga eCalvary, Calvary. wathi kuphelele Wathi kuphelele. ufeziwe. Eziwe. Baba siyabulela. Na ubhaptizo lwamanzi kubhaptizwa umuntu oguqukileyo, ngoba umuntu oguqukileyo uyazibona izono zakhe, azihlambulule izono zakhe. Awubhaptizi umuntu enikhonza naye, ayilolo inkonzo, lolo abantu abajoyina ubukumkani bukaKristu. So xa lungekho ubhaptizo lwamanzi kusanda amakholwa ashunyayezwe uYesu, asiywa esithubeni, akabhaptizwa, asiywa esithubeni, akazukwazi ukuvuma izono xa iqhubeka nokukhonza, because phaa ekuqaleni kwabo ukholwa abayazi into ovunywa kwezono. Aba bantu ke bazomane bekhonza benza izono, bakhonze benza izono, bekhonze benza izono, because phaya abengena abangenanga ngendlela uJesu ebethe makungenwe ngayo. Njengoba kwanza kusunyayelwa nje, you should baptized, fanele umbhaptiza lo muntu okholwa kuJesu, ngamsiye ehlane. Ubhaptizo lwenza ukuthi umuntu mayikhonza azicele izono zakhe, kulungiswe, ngoba xa uguquka kuyalungiswa. Awuvela uhambe nje wawuseba into zabantu uthi ke uYesu ndimamkele bese ushumayela. Yalungiswa. Bakufuneka uyocela uxolo emntwini omotshayo, uyocela uxolo, luguquko lolo. Awuvela uphile nje. Uguquko xa umuntu eguqukile uyalungisa. Awumane ukhonzwa ngabantu ba eshumayela ngakaze walimosha, uyalungisa. Ivangeli kaYesu kuyalungiswa, uyohlala phansi, mama ndakumosha, tata ndicela uxolo, nkosikazi yami ndicela uxolo, niye nami ndicela uxolo, kufika uYesu. Ivangeli ke into enjalo, ayiyo le yabantu abaphila beyilanto bebeyiyo. Na uthi ke uYesu apha lukholwayo abhaptizwe kusindiswa yena, sindiswa lukholwayo abhaptizwe.
Banelishwa abantu banamhlanje basunyayezwa ngabantu abangajahelanga kungena namuntu ezulwini. Bajahela into yoba bamenze iclient yakhe. Jesus. So xa ungumuntu ogijimayo ke okhonza ushumayela unenjongo ezigezizwe ezuThixo azibekileyo, then wenza into oyithandayo urashela into yoba mbanga umenzo wakho lo muntu. Kodwa siqala eqinisweni elimsulwa xa umuntu asindiswa ufanele babhaptizwe. And xa uguquke nyani nobe xa wena luthethe ubhaptizo luyavuka apha kuwe. Amanzi wadinge xa uguquke nyani, xa ufumene igospel yenyani. Kodwa xa ungayifumananga into eyiyo akho nto ikuxelela into yoba ngoku kwi-step sokungenisa emanzini. Funda. Waphendula uYesu wathi, ndithi kuwe inene ukuba umuntu akathanga azalwe ngamanzi nangomoya. John chapter 3 verse 1-2. Kwakukho inkokheli yamaJuda egama linguNikodimo. Inkokheli yamaJuda enguNikodimo. Yena wayeyinhloko yabaFarisi. Kwakukho inkokheli yamaJuda egama linguNikodimo. Wayeyinkokheli. iBhayibhile esinye sithi wayengumfundisi. Esinye iBhayibhile sithi wayengomnye we-leaders ezazikhethekile, sihlonitshiwe ngokwenkolo yamaJuda. Washumayela uYesu phakathi kwenkokheli ngoba kulilishwa ukuba ngumuntu okhokhelayo. Ukhokhele kanti uYesu zanga kungene kakuhle phaya. Kulilishwa ukwenziwa umfundisi kanti uYesu ebengekakwenzi. Ngoba once uthole ititle yokuba inkokheli kufa ukuba ngumntwana kaThixo, then indlela ebheke ezulwini iphelile kuwe. Isikhundla xa usifumene ungasindiswanga siyakubulala. Le nkokheli wayishumayela uYesu, zikhona ezinye inkokheli yayifa into uYesu ayishumayela. iBhayibhile ithi yangena ngobusuku ichwechwela uYesu, itsalwa zindaba zasemini. Yafike yathi kuYesu, akekho yakho ungokhethiweyo ovela kuThixo. Yawubona umahluko phakathi kwabo nale nkokheli efika. Le nkokheli yavuma yathi akekho umuntu ongaveli kuThixo ongenze izinto zenza. Ayikwazanga ukuvuma phakathi kwabantu, kodwa ngithanda ukuthi yalivumeliswe, yalandelela into eyivayo, yahamba ngobusuku yawubuza. iBhayibhile xa uyifunda kakuhle, xa ekufeni kukaYesu, ekungcwatyweni kukaYesu, kuthiwa le ndoda yenye yendoda eyangcwaba uYesu. Le ndoda eyaza ngobusuku xa kuthiwa uYesu angcwatywe, uYesu engazange angcwatywe ngabafundi bakhe, kodwa kuthiwa le ndoda enguNikodimo yenye yamadoda eyayikhona xa uYesu engcwatywe. Na uthi umbhali ke yafika kuYesu yathi, Mfundisi, siyazi ukuba ungumfundisi ovela kuThixo. wena uvela kuThixo, kuba akukho bani unako uyenza le miqondiso ongenza le miqondiso yenzayo wena. Kuba ukuba uThixo akanaye, ukuba nje uThixo akanaye. Kukho into ezingenzekiyo xa uThixo ungenayo. Kukho izinto ongasoze uzishumayele xa uThixo ungenayo. Kukho izinto ongasoze ufike kuzo xa uThixo ungenaye. Xa unoThixo kukho into odlulwa kuzo. Kukho imimoya engasoze ikwenze nto xa unoThixo. Lithi iBhayibhile le ndoda yafika yasithoba yathi, siyazi uvela kuThixo wena.
uvela kuThixo wena, ngoba akekho ongenza lento uyenzayo ungaveli kuThixo. Hamba. uYesu waphendula uYesu wathi kule ndoda, ndithi kuwe inene akukho namnye unakuxhamla ukulawula akekho nguThixo ongalawulwa nguThixo, engathanga azalwe ngokutsha, ohamba phezu komhlaba engathanga azalwe ngokutsha. Akekho ongalawulwa nguThixo engathanga fike kule ndawo yokuzalwa ngokutsha. Akathi uYesu akekho ongekalawulwe nguThixo ongadamkelanga. Uthi no, ongazalwanga ngokutsha sozalawulwe nguThixo. uNikodimo wathi kuye, angathini na ukuzalwa Yathi le ndoda, umuntu osele ingenzeka njani umuntu omdala aphinde azalwe? kaloku angeke aphindele esizalweni Ngoba ngeke sikanina, aphinde abuyele kunini. aze azalwe kwakhona. Hamba. Waphendula uYesu Wathi wathi, uYesu kuye, ndithi kuwe andithethi ngento zomhlaba, inene ndithetha ngento zobukumkani. ukuba umuntu akathanga Wathi azalwe, inene yafunga inkosi yathi ne, akekho ukuba umuntu akathanga ukuba nje azalwe umuntu ngamanzi uphoswe kukuzalwa ngamanzi nangumoya aphinde kaThixo, azalwe ngumoya kaThixo, akanakulawulwa ukuba nguThixo. umuntu noba uyasumayela uba nje uphoswe ngamanzi. Ukuba nje ithi inkosi ne noba sengumpostile ovele wangumpostile kodwa engazalwanga ngamanzi, Oh Jesus. engazange abhaptizwe, ithi inkosi nene yafunga ngeke alawulwe lo muntu kuThixo. Oh Jesus. Phinda le verse standards. Ne. Waphendula uYesu wathi, izinto uYesu naxa uYesu egqibela, uYesu eshiya elilizwe sevuka ethuneni engcwabeni ebasiya nento efuneke basale bezenza, wagxininisa. Oh Jesus. Waphinda lento kaMarko wathi hambani kulo lonke Amen. nenze inhlanga zibe ngabafundi bam. Oh Jesus. Wathi esuka nibabhaptize. Wayibethele ngoba akekho utshilo, wathi akekho ongalawulwa nguThixo phezu kwalo mhlaba. Uthetha nomfundisi, uthetha nenkokheli, uthetha nomfundi wencwadi zeBhayibhile, uthetha nomuntu okhokhela ibandla, Amen. okhokhela kodwa engazalekanga. Oh Jesus. Uthi akekho Nikodimo noba ngaba waziwa kangakanani, noba ufamous kangakanani, indlela yokusindiswa idlula kuwo amanzi. Intoni isizathu esibangela uba ezinkonzweni ubhaptizo lwamanzi lwenziwa into engento lolwavumo lwezono. Yabona mangaba uyinkokheli eseyijojwe zizono ngeke uthethe ngenhlambuluko. Uyabona mangaba izono sezikuchole njengomshumayeli ngeke uyigxininise indaba yeholiness nenhlambuluko. Ukulimala kwabantu abashumayelayo kwenze kwakulimala umhlaba. Ukuba umuntu akathanga azalwe ngamanzi, Mamela. Ukuba kulimele okhokhelayo, inhlambuluko sozithethwe. Namhlanje kukho amacegwazana aphile ezikonzweni, aphilela wona ukufihla amanyala waba bashumayela, because bangena lamacegwazana akabuvuma ubuthi. Anibazi ke nobuthi. Uyabona mangaba zange uvume intakatho usetyenziswa njengesithunywa sobumnyama.
to kill the church. Melane nalento kuthiwa yi-holiness emabandleni. Wena ungumqumi wamanyala. Futhi uyabazi abantu abenza amanyala baziwa nguwe ubaqume. Because waphoswa xa wawungena kwi-salvation. Abufuna ukuthi impendulo yakho ukholwa nayo. Ukholwa nentanga njengoba silela unentanga yakho. Bayibhazoba into yokuba kufihlwa izinto ezimbi ube yikhabhathi yamanyala ukholo. Naw siyathandaza na uma umuntu ezawusindiswa esindiswa xa usindiswa qaphela lento njengoba sowunenyanga unominyaka wasindiswa ungazuye emanzini nje uthi kutheni kwathuleka kangaka. Akwenzeke ubuyela kuThixo uphosane nezinto ezifanele ukwenziwa kuwe ngokwezwi uzalekile. Siyathandaza mayifikile uYesu ndisho ngalento ndithetha qinisekile manje ngalento ndithetha xa ifikile isazela siyavuka le ndlela yintshanga indala na uthi kumbhali apho ngwasezulu uthi uYesu akekho nomnye phinda le ndawo akekho nomnye ongalawula ukuba umntu singaye ezicaweni singawukhonza kodwa kulawulwa oku ngesilawu singabakhona emabandleni kodwa kulawulwa nguThixo singalawulwa zinkokeli hayi nguThixo. Ukuze ulawulwe nguThixo funeka uzalwe ngokutsha. Ndithi kuwe inene akukho namnye unokuxhamla ukulawulwa nguThixo. Yabona nawe inkokeli zithi ungayi kula tent sozuye ungayi kwaba sozuye uphansi kwazo angeni pha ungayi kwela bandla kwanza uhlala unjalo uphansi komuntu. Into eseyimbi ngoku naxa kubuliswa ngoku kufuneka siqale sibulise ucobo lukabawo ngoba niphansi kocobo lwakhe kubulisa ucobo lukamprofeti. Bulisa ucobo likampostile sibulisa engekho nibulisa noba ngekho uza noba ngekho nibulise nje isitulo esiya because niphansi kwakhe niphansi kolawulo lwakhe niphansi kwegunya lakhe anikho phansi kwegunya likaThixo. Sibulisa ucobo lukababa naxa sibulela ubaba ndithandaza ndihlele endlini ndiva imimoya isuma ndacinga ngobawo ndacinga ngompostile ndathi bandicinga ngompostile ndithe bandibize nje igama likatata kwalo elikaYesu anilazi kuba kekho ongalithemba elikaYesu. Xa umuntu esindiswa akabikho egunyeni lomprofeti tu akayibuyilisi anointing yomuntu uba under the anointing of the Holy Spirit. Uyazalwa yemonto awujoyini uyazalwa Jesus. and xa uzelwe uba neconfidence uba ekonu lento ivangelela kowe. Yabona njengoba kusondela imihla ukutshutshiswa kwebandla eMzantsi Afrika sekukhona ileaders ezenyuliweyo ezawujonga iqhawe abantu bazawusurvive bekhonza a genuine salvation ngaba baye bazalwa
abangangenanga ngokuthanda icawe bangenwe ngozalo. Jesus. Uba umuntu akathanga azalwe, hey, azalwe, uzalwe ngamanzi nangumoya Umoya kaThixo akanakulawulwa. iBhayibhile ithi akanakulawulwa nguThixo. Ayithi akanawulawula esicaweni, akanolawulwa nguThixo. Jesus. uThixo akabalawula abantu angabazalanga ngolu hlobo. Amen. Oh Jesus. uSathane uyaluzonda ubhaptizo lwamanzi, uyalonyanya ubhaptizo lwamanzi uSathane. uJohane kayizofika uYesu engekazalwa, before azalwe kwafuneka uJohane eme phezu kwamanzi iJordani, Oh Jesus. amemeze esemlanjeni, Hallelujah. behla abantu baye kuye Oh eJordani. Jesus. Ngena kukaYesu, ungene ngamanzi, Amen. wema phakathi eJordani. uYohane Oh, akayange ebantwini, wahlala phezu komlambo, Hallelujah. wakhwaza esemlanjeni abantu bephezulu, Jesus. wamemezela ngoba guqukani, Amen. ubukumkani bukaThixo busondele. Mighty Jesus. Bathi abafikileyo wathi uJohane vumani izono, Oh Jesus. nandule nibhaptizwe, Amen. zixeleni izono. Hallelujah. Izinto eziphele emabandleni luvunyo lwezono, luvunyo Jesus. lwezono, luvunyo lwezono. Nawo ubhaptizo lwamanzi introduce lo labantu abaguqukileyo, labantu abaguqukileyo. Bhaptizo lwamanzi, lwamanzi. Salwe ngokutsha, salwe ngokutsha, salwe ngokutsha. Awukwazi ukuthi ndiye ezulwini kodwa ungaphindanga uzalwe ngokutsha. Funda sesamane khawuleza, sengiyathandaza nani. Okuzalwa inyama negazi. Phinda le verse sithandaze, zelwe ngokutsha. Inene ukuba umuntu akathanga azalwe ngamanzi nangumoya kaThixo. 1 John chapter number 5 verse 6. Le ncwadi bezayifunda yezenzo chapter 2 ithi bathi bakuhlabeka, bathi senze ntoni, wathi guqukani ngabanye nibhaptizwe, nixolelwe izono, nibhaptizwe, nixolelwe izono, nixolelwe izono. Guqukani. Uma abantu besanda kushunyayelwa, bathi babashunyayezwe, bangaxelelwa ngobhaptizo lwamanzi. Abaphumi ababantu abafunwa nguYesu, kuphuma abafundi babantu, aphume bafundi bakaYesu, kuphuma amakholwa enkonzo, not amakholwa esizwe. Kuphuma abantu abangancedwanga lilizwi bakhonze, ngoba iingoma zecawe bayazazi, kodwa bengengabo abakaThixo. Umoya xa usindiswa, usamkela uJesu, funeka uxelelwe into yoba kukho amanzi apho, kukubhaptizo, kukusindiswa ngabo. Madoda, iBhayibhile zoyifunde kakuhle, ithi aba babephuma eKanani, bephuma eYiputa besinga eKanani. Ithi iBhayibhile uJehova wabaweza ulwandle olubomvu. Ibese isithi iBhayibhile yaba inkosi yababhaptiza ngokwayo, ibabhaptizela elifini. La Red Sea,
babekrosa yona. Oh Jesus. Yayithi baphumela kwilizwe elitsha kwakungcwatywa eJibhuti. Babefika phezu kwayo beleqwa zii-enemies zabo. Ngapha lulwandle olubomvu bakhala bathi Moses bungasiyekini bekungekho mangcwabana lento sizofela. Oh Jesus. Ngoba njengoba bephuma bebheke eKanani ubala lungekho lolwandle babezofika neKanana babezofika neYibhuti eKanani. Oh Nkosi. uThixo ngesikhathi encwaba amaJibhuti wayengcwaba iYibhuti nakwi-Israyeli. Amen. Bathi uma bedawutha bethandabuza Oh Jesus. wakhala uMoses kuThixo wathi lula intonga wayelula intonga bawela abantu bakaIsrayeli bathe xa bephakathi yangena la genge bathi bephuma ngapha yangena igenge sibi wayiyeka uThixo yaphakathi naphakathi Oh, walibuyisa ulwandle Mighty God. khona ukuze bakhohlwa abaYibhuti. Oh Jesus. Awu madoda amanzi singcwaba kuyo izolo lethu. Amen. Amanzi singcwaba kuwo izolo lethu Jesus. ukuze siphumele ngapha sisithi sasilahla izono Oh yes Lord. sangcwatywa. Jesus. Yabona mfamzila okay kunzima ukuba nibe ngumfundisi kuba xa ndithe ndawa andisabuyeli ngendlela efanelekileyo. Nzima. Amabandla aphelelwa yiholiness kuba kumka inhlambuluko kwanda amakholwa angazelwanga ajoyinileyo. Joyinile. Funda nje le verses amanda sivale. Ebomini buka Yesu. Kwaqaqamba amanzi. Awu Yesu wayephila kwaqaqamba amanzi. Kambe ke. Imange ebomini buka Yesu. Amanzi aqaqamba. Amanzi ngawona abonakalayo. Oh Jesus. Ebomini buka Yesu. Amen. Akujonga ubomi buka Yesu khangela uYesu ebomini bakhe. Uthi umbhali kayibhale summarize ebomini buka Yesu kwaqaqamba into zambili amanzi negazi. Lotho ithi ukuthi awuyi emanzini igazi lingafikanga kuwe. Amen. Awukwazi ukuthi nibhaptisiwe kodwa igazi lingafikanga. Oh Jesus. Engalifikile igazi asikho isono esiphinde sibekho esithi begazini. Igazi likaNesu liko weak. Amen. Nakufika empilweni yakho ugcwele izono liyasisusa zonke izono zakho Oh Jesus. uqualify ukungcwatshwa. Igazi likaYesu lisusa izono. Amen. Amanzi akasusa izono Oh Jesus. agcwalisa ubulungisa. Amen. Igazi liyahlamba lihlambulule Amen. limenze lo muntu afanele amanzi. Oh Jesus. Amanzi ayagcwalisa. Amen. Yole nto noYesu waqala kuwo xa izawuphumela ngapha. Oh Jesus. uYesu uThixo uYesu. Yabona uYesu wayengangeneli izono kuba abanye bashunyayeza uba uyoziphungula pha emanzini. Ngena emanzini zawuncedakala aziphungula azisale emanzini zisale egazini. Oh Jesus. Sale egazini. Siyavunywa ke izono. Funda sisamane qaqamba amanzi. Kambe ke
asingomanzi odwa, asingomanzi odwa, koko ngamanzi koko ke negazi. ngamanzi negazi. Umoya ngokwakhe Umoya ngokwakhe. uyayingqinela lenyaniso. Now owesithathu ofezwayo umoya. Kusho ukuthi njengoba sewuvela emanzini, Oh Jesus. umoya makangqina impilo yakho. Amen. Ligazi ngamanzi ngumoya. Kaloku umoya ngumthombo wenyaniso. Xa sele uthola umoya uthola umthombo wenyaniso. Jesus. Uphompoza kuwe inyaniso. Amen. Uzophila inyaniso. Oh Jesus. Uzoba nobomi benyaniso. Hallelujah. Soze udibane nobuxoki. Amen. Usemoyeni kaThixo. Jesus. Kutena amakholwa okanje mfundisi. Jesus. Enomoya ngathi kweprofeti ethethe akanawo lo kaThixo. Jesus. Ngoba kuthiwa lo kaThixo ngumthombo. Kusho ukuthi ayiphele inyaniso kuwo. Amen. Kuthane ngenanyana makhona. Imani bazobambethana izandla zenu. Kutheni abantu bekhonza kodwa inyani bangabi nayo? Xa uphoswe ngulo kaThixo ufumana wenkonzo. Owenkonzo uyaxoka. Owenkonzo unanyani. Kodwa lo ochazwa iBhayibhile ithi ngumthombo wenyaniso. Ngamanye amagama umuntu othola umoya kaThixo akabonakali ngokuthandaza kakhulu. Oh Jesus. Bonakala ngenyaniso. Enyaniso. Nyaniso. Oh Jesus. Siyathandaza. Sivuke kuseni yonqonqozela umakhelwane. Komakhe ndizocela uxolo. Amen. Oh Jesus. Noba ubuphakame kangakanani wakufika lo moya uyehla. Konko. Siyacela uxolo. Siyathandaza. Haya kula ndawo yethu xa ndivala. 2002 simisa itende endaweni. Safika kukumama obengcwaba unyana wakhe ngoDisemba. Sifika thina xa kuzophela uJanuary. Safika kulomzi sesazofuna itende ibala bazawubeka itende ethu xa kwakhona. Safika egula lo mama. Qala. Sathetha nexhego lalapha nogogo lapha intombi yalo le ingaphilanga. Iphethwe into okuthiwa libhandi. Savunyelwa kwelikhaya wasiyibeka itende. Kodwa khake nithandazele la mama uleliphaya. Sambeka izandla. Sathi umbeka izandla sahamba. Sathi kuphilile. Sabuya kwiveke zayo ephilile ngenanto esilungiselela itende yakhe. Oh Jesus. Itende yethu kanti lo mama ubolawela unyana wakhe ngamakhwenkwe ngoDisemba. Amthatha nge25 emboleka. Isitshomi zakho nemkanazo apha ngaphesheya kacinci kwabo. Kwathiwa uwepha uhlatshwe pha ngaba bebemthatha endlini. Lafika itende lemacaka kwabo. Kwashunyayelwa uxolelo lwezono. Oh Jesus. Lo mama wanethamsanqa lokuba amamkele uYesu. Litha unxeba. Wathi umamkela kwakho uYesu sasingena umfo ekseni umthandazo. Waquqele ekseni, uquqele. Ithe ingaphela iveki le, phela iveki le. Equqele ethandaza ngoba xa usondela uthandaza ngenhliziyo yakho kuThixo, uThixo akakuyeka uvuthe ungazibonanga izono zakho. Uthi uqala ngawe. Oh Jesus. Qala ngawe uThixo uyakulungisa uThixo. Sozume phambi kothi uthandaza uzimise phambi koThixo. uThixo akusiye ulihlazwe bantwini. Qala lungise wena. Wamlungisa. Safike
aba bantwana bebebulela unyana ke badibana beyifamily babathenga inkabi ezi ziyobulala abantu balamzi. Lafika ivangeli ingekenzeki loo nto kodwa imali seyibhatele. Jesus. Lafika ivangeli kaThixo langena kulo mama. Lo mama ekhala wathi masihambe mfundisi ndicela undikhaphe siye kulamzi. Wasibeka isitori sakhe sahamba naye. Xa singene egeyitini sivele egeyitini ngoba ubesaziwa uba xa efika bedibana bebethukana abaleke la mama. Sithe xa sithi momve egeyitini babaleka abantu balamzi. Bebaleka lo sihamba naye. Laba ngakwaza njengomfundisi okhoyo kwabalekwa kwelikhaya. Ndamshiya emini ndasidwambela ndodwa ndawucacisa akezanga kakhulu ngoba awunoyithola le kaYesu kuhlaleke nenzondo negrasi. Jesus. Noba walinyazwa le ka ifikile ithi yehla udedele healing ingene kuwe. Healing ukuzibeko funeka uxolelane nomenzi ububi. Amen. Yabona ngaba warechwa wabanjwa lo muntu kuyirephileyo uhamba icounseling ipsychology zithi yabona esi stage sikugqibile ngoku fanele uyobonana nomenzi obubi. Amen. Ngeke uphole ungajamelananga nalo benze lento kuwe. Jesus. Ukuze ukhululeke uphole jongana nalukulimazileyo. Amen. Bese ukhupha amazwi athi ndikuxolele wathulila. Awuthatha lamazwi ukhala udedele healing kuwe because you never uphile kwinto walinyazwa ngayo ungeka lufumana uxolo. Na uKristu kayifikile. Jesus. Kayifikile. Akuvuthwa kungalungiswanga. Amen. Sawucela khona. Athetha naba bantu. Bavuma sayenze appointment. Wayekhala lo mama ngathi ngokuyobulela umntwana wala. Yabaxolela. Asibuyele ekhaya. Umkhulu phakathi, gogo phakathi, ubhutwa lapho phakathi ekuba malitshatyalaliswe la khaya. Ithenda imile sihlala kulomzi. Nathi singagxothwa. Sala phansi xeko. Ndalibuza umbuzo bamadala. Ungumshumayeli wenkosi. Ukhetha ukufela kwinzondo. Linyalelwe ngumzukulwana wakho. Ngokugcine abantu abakulimazileyo bakwenza ungonwabi. Ufuna ukufela enzondweni noba ukufela elixolweni. Lakhala ixeko lingakhala ndazi into yoba kuphuma ipoison kuye ukuze ahilisheke. Lanyangwe lo khaya linyangwa kukufika kwevangeli. Alikho ivangeli elishiya abantu bephithene. Akufike umthombo wenyaniso. Sizawucenga amanzi abalulekile. Ungasindiswa uthatha uJesu, ungavumi uhlambuluko. Uyazilibazisa xa kuve ezinto zivele kuwe zikutyhafisayo zikwenza ungasakwazi ukuthanda. Ziyathethwa izinto xa kufika uYesu. Isayini le yokuphila kwesazela. Ukwabaleka naloo nto ngeke uphinde ukwazi ukukhonza uThixo ngendlela ofanele umkhonze ngayo. Asime ngenyawo sithandaze. Izafulano zothandaza. Sivala amehlo ethu sonke siyathandaza. Bawo ndingumntwana wakho nokho nonileyo ndiyalila phambi kwakho. Bawo ndikole bawo
Sothandaza ufuna inhliziyo yakho uyivulela uThixo. Likhona igazi lika Yesu kwabo basifilisa bengaboni. Zikhona indaba ezilungileyo esiniphathele zona zokuba uYesu waye eGolgotha eyela wena ukuze uphume kulamakhamandela akubophileyo, uphume ekudlalweni imimoya use kukhanyeni. Wahlatywa ukuze umphefumulo wakho ufumane ukuthula, ufumane uqobo. Khona uYesu wahlatyelwa wena, ikhona indoda yahlasulwayo ukuze uphile ubomi obuvuna phakade. Awuvula umlomo uthandaze ngegama lenkosi. Siyavala, sixhoma izandla zethu phezulu, sixhoma izandla, siyathandaza. Begin to pray in the name of Jesus. Begin to pray. Vula umlomo wakho, sesiyathandaza egameni lenkosi uJesu. Siyabulela Jesu, siyabulela Nkulunkulu, siyabulela Baba wethu onamandla, siyabulela. Ufanelwe ludumo, ufanelwe ludumo, ufanelwe ludumo, ufanelwe ludumo. Siyabulela Jesu, siyabulela Jesu, sibulela ngalo mfundiso, sibonga ukuthetha kwakho, sibonga ubucoko bakho Baba wethu onamandla. Siyabulela ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Father, we thank you egameni lenkosi uYesu. Siyabonga, siyabonga in Jesus name. Ngixolele, ngixolele Jesu. Vala amehlo sesiyathandaza. Ngixolele Jesu, ngixolele Jesu, ngiyaxolisa. Vala amehlo sibheke emthandazweni, sibe phambi koThixo. Ngixolele Jesu, sibe phambi koThixo makholwa. Siyacela nje lo mhlabelelo, uzomhlabelela nje ibenye, sibe phambi koThixo. Ngixolele bawo, ilayini ibenye, siyathandaza, sibe phambi koThixo. Ngixolele Jesu, ngixolele Jesu, ngixolele Jesu, ngixolele Jesu. Ngicela uxolo bawo, ngicela uxolo. Sime phambi koThixo ngoku. Vala amehlo wakho. Uyabona njengoba kufundiswa apho siyakhona sibheka kumoya ingcwele, khona abantu abazo-experience amandla kamoya ingcwele, khona abantu abazofumana the real experience kamoya oyingcwele. Kodwa before sifike yonke indlela idlule kulungiseni. Uyabona namhlanje ufuna ukuthandaza naba bantu babili namhlanje. Owokuqala sikathandaza naye ngoba bakholwa akudlalwa, sibheka kuye umoya ingcwele asinqabanga. Kodwa indlela idimanda ukuvunywa kwezona, indlela ikudinyanda ukulungisa. Ndifuna namhlanje uthandaza namakholwa, namakholwa athi ndifuna ulungisa, ndifuna ulungisa, ndifuna uhlambulula, ndifuna ubuyisa,
izinto endazifumana ngendlela engafanelekanga. Ndicela before sibe siya kwabesibini sithandaze nalo makholwa athi kunezinto endifuna ukuzilungisa. Cela isandla sakho kule ndawo kuyo ngegama lenkosi uJesu. God bless you mama, ndiyasibona isandla sakho. Ndifuna la makholwa athi kukhona izinto endifuna ukuzilungisa. Xhoma isandla sakho, xhoma isandla sakho. Funa uthandaza nawe namhlanje. Lula isandla phezulu, siyathandaza. Andifuni ukhonza kunezinto ezingalungiswanga. Phakamisa ingalo zakho, phakamisa ingalo zakho, siyathandaza. Sifuna besibili sothandaza nabo. Wena oxhoma isandla sakho siswami ngasondele ngaphambili. Cela uze apha ngaphambili egameni likaJesu. Cela sondele thina siphakamise ingalo zethu. Sisondele apha ngaphambili sizothola umthandazo. Khawuleza, khawuleza, siyathandaza. Ndixolele Jesu, ndixolele Jesu. Ndifuna nabafuna uhlambulula, ndifuna basondele ngaphambili bazonika umthandazo. Ndixolele Jesu, ndixolele Jesu, ndixolele Jesu, ndixolele Jesu, ndixolele Jesu, ndixolele Jesu. Hallelujah. Sifuna wesibili sikathandaza naye. Ngulo uthi yena mna ndingumoni, ndinezono ezibambile impilo yami. Izono kuthethwa kule ndawo, ndazibona izono zami. Cela nawe ukhawuleze ngaphambili siyathandaza. Khawuleza wena othi ndingumoni, ungabaleka use ngaphambili siyathandaza. Wena ngaphambili lula izandla zakho phezulu, sesiyathandaza. Ungawathetha la mazwi, landela apha emveni kwam. Thetha la mazwi athi Nkosi ndiyabulela ukuba ndithi ndingekafi. Uthethe nam ngolu hlobo. Ndiyaguquka, ndiyazibona izono zam. Ndiyaguquka, ndiyawabona amatyala wam. Ndiyafuma ukuba ndingumoni phambi kobuso bakho. Xolela izono zami, xolela amatyala wami egameni lenkosi yethu uYesu Kristu ophilayo. Father, sicela sithandaze Baba, siyabulela egameni lenkosi yethu Jesu. Siyabonga ngoba ndontsileyo kule ndawo. Baba wethu onamandla, akekho zayo engatsalwanga nguwe. Baba wethu onamandla, we give you the glory. Thixo wethu ophilayo, sikunika udumo, sikunika inhlonipho. Baba wethu ongcwele, siyathandaza. Oh Jesu, siyathandaza. Bonke abazivumayo izono zabo, Baba wethu onamandla, wena uthembekile Jesu, ulilungisa. Uthembekile ukusixolela izono zabo. Father, we thank you. In Jesus' mighty name we pray. Sisame ngenyawo. Udadewethu abazothandaza asivale inkonzo. Ngomso ekuseni ngo-5 siyathandaza. Siyabacela kabazalwane bonke beze emthandazweni ka-5. Ozambe denkulu apha emvuzo sivalela inkonzo. Size makholo ekuseni, sizawunceda bonke abantu abafuna ukuncedwa kwinto yenhlambuluko kwakusasa nje ngegama lenkosi. Masivala amehlo.